Ia an·ching Mongnalo chakatgipa kakete tangka man·naba donge sandi sanditoka. Anyway, bisongkoba buam budu, buam budu dakemina okama dakon. Angnaba tangka bag sederang buruha. Napkana. Are tusi tusi nion tusi chukama. Ja, ia BJP napnam. Anga dingtangmancha da·alo iano re·bagipa DCC-ni, BCC-ni, gittimni nokmarang aro dingtang dingtang cholo songko nokko dilgipa leader-rang aro ia gittimni jonggipa nogipa na·simang sakantikon Nokgipa Isolni bimungo mitelchenga. Anga da·ororode manderangba bek pilengen election-ni gimin aganamo. Danba, danba mande skako mitaka gita kaia. Na·simang indiba knae nibone. Maini gimin an·chingni election-ara important ong·a. तो हम क्या मानेंगे कि हमला होने दिया गया कि हमला करवाया गया? और इसकी बहुत आशंका है, ये मानकर चलिए, अयोध्या नहीं तो कहीं और हो सकता है। लोगों को ये समझ में आ गया है कि ये चुनाव 2024 का ये हार रहे हैं। ये सारे के सारे संकेत साफ हैं कि 2024 का चुनाव हार रहे हैं और एक ही तरह से जीत सकते हैं, या तो पूरे देश को मणिपुर बनवा दें और उसकी तैयारी चल रही है। कल Hindi-de man·tokakon ba mo? Ha? 2024-o bisongni miksongani pura hi pura desh-ko ine agana, an·chingni India-o donggipa bak gimikkon, state gimikkon, Manipur gita dakatna bisongni miksongani gnang, tarisoani dongana. Maisokon bagana homo? Da·o, achara. Mande uigiparangna lecture-rang on·na nangjamingba. Christian manderangode mamung salo melina man·jawa. Anga as a Christian maidake anga BJP-chi angna man·gen? Jerangan BJP-chi anga, an·tangni torom, an·tangni jatko uigijagiparang anga. An·tangtangni bebera·aniko uigijagiparang re·angenga. Mikkangko nikama nikacha mandeni agangipaho. Sai. Timothy Timungde, Deputy Speaker, NPP-ni. मौका मिलेगा और ये मौका 19 तारीख को आएगा और 19 तारीख को जब आप मोदी जी को वोट देना चाहेंगे तो आपको किताब के नक्शे पर बटन दबाना है, यही मोदी जी के लिए वोट होगा और ये अवसर 19 तारीख को आपको मिलेगा। Ia mandeko uia uija? Ha? Oh. Nakpile aiani ja·man mana nakpile campaign ka·na nangrokna. O mongja. Ku·sik ku·nengani somoi bon·ari. Senggipa, uigipa manderangnade da·o ong·enggipa obostako aganatna nangjajok. Gimikan ma·siara. Maiko rope dongna nanga? Da·alo an·chingni gittimko, an·chingni songko, an·chingni Meghalayako darangba Manipur ong·atna sikja. Ire Manipurni part-ko aganai. Da·alo niate nibo Jharkhand-o mai obosta ong·enga, Uttarakhand-o mande saksku sijok UCC-ni a·sel. CAA, ia CAA-ko an·chingo napja ine agana, exempted ine agana. Skangni CAA dingtanga, Citizens Amendment Act, uno clause-rang dingtanga. Indiba da·ode, ia Citizens Amendment Act-ni ning·ao clause dingtang dingtang donga, draft ka·a ine agana, draft. Ia draft-ko ka·emingna bill taria. Niate nibo. Ia draft-ni ning·ao da·ode mai dakjokna? Je pujariba citizen ong·na right dongana. Puja ka·gipa ine? Puja mangmang ka·gipa. Niate nibo, nidan badita jajrengani. Skangni ua Citizens Amendment Act dingtanga. Indiba da·oni Citizens Amendment Act, jekon ia BJP da·o nangni apply ka·enga, inode mai agana, pujari mangmangan citizen ong·na man·ana. Indakode an·ching A·chikrangna badita lak donga, an·chingni Meghalaya-o, an·chingni Garo Hills-o niate nibo, bang·ja. Basakobade duk ong·a. An·ching A·chikrang Meghalaya-san ong·aija, an·chingni North East-san ong·aija, West Bengal-oba donga, Cooch Behar-oba donga, bang·preta an·ching A·chikrang rasong cha·na sikachim, A·chikrang bang·ani gimin. Indiba mai dakana, ia an·ching A·chikrang West Bengal-ode mamung bilan dongja, tribal mamungkoba man·paja, ration-rangkoba man·ja. Cooch Behar-o niate nibo, Hindu pil·jaode mamung dakna man·ja. Duk ong·a bilongen. An·chingni watatgipa Pa P.A. Sangma, India-o dal·batgipa mande ong·angjokchim. Indiba ia noksik nokbako donggipa A·chikrangna mamungkoba dakangja. Maiko dakanga an·ching A·chik jatna, angna mingchiking mamung namgniko na·song sebode. Seng·aniko kam ka·gipa. Darangko chonnikna ong·ja. Kakketko angna sebode, na·simang. An·chingni Williamnagar zone-na, A·chik jatna A·chik a·song. Captain Williamson Sangma, an·chingni Meghalayana, Meghalayako aro Meghalayani manderangna Congress-ni bimango ua an·chi tingtotsaba guli rongsaba bon·gija Congress-ni through an·chingna Meghalayako state on·anga. On·ama on·angja? On·ama on·angja? Uni gisepon bia an·tangni depante demechiko MLA MDC tariani tarijaba? Tariama? Biade an·tangna chanchija, jatna chanchia, a·songna chanchia, manderangna chanchia. Da·alo Congress, Meghalaya-kosan ong·aija, an·chingni India-koba independent on·a. Non-violence movement-ko dakemingna Mahatma Gandhi, Mahatma Gandhi-ko an·ching Father of the Nation ine agana. An·chingni Meghalayani pagipade sagaka, Captain Williamson. Gakama gakja? Bede India-o dakpile mingsinggipade ong·jaming. State mangmang, indiba daka. Ka·angjok. Sonaram, niate nibo, an·ching A·chik jatna dakgrika. Jensalo, da·o gitake altuari. Je seat-koba man·aia. Ua singhasonko. Ia altue man·ani gimin dakna ka·na gisik nangja. Skango Captain Williamson mangni India an·chingni Meghalayako APHLC-ni bimungo separate state tarina gita bisongni Hills People's Movement gipani somoio mai dakana manderang bisongna tangka poisasan ong·aija, cha·ani ringani gimikko gile on·a. Neng·e dike mandiljok. Non-violence movement-ko dakemingna niate ni. Indiba alturiri chair-o gangjangjang asongna man·a ong·ode gualai. Sa maina aro maini gimin aro maini a·sel aro maina angkora iaono watatahan. Da·si angni agana gita NPP-ni bak dolni manderangko mingchiking jatna kam ka·gipako angna seboto ise. Ka·donga ong·ode mai maiko sea. Man·gen. Barita sak IAS donga an·chingo da·o. An·chingni Garo Hills-o. Angna aganatani aro sani sani bi·sarang. An·chingni Meghalaya ong·chengoni bilsi 50 ong·engjok batjok. Bilsi 50 batjok. Mande, jensalo an·tangtangni depante demechiko na·simang aldua. Ma·gipa, pagipa mangmangba, bilsi 26, 27 ong·jokode kam dongjana. Bilsi 30 gapjokode, segipa ra·bona, jikgipa ra·bona inbagnok. Bilsi 32, 33 ong·jokode, ku·eng ku·chok dakbaignok ma·gipa pagipan, an·tangni jao chadengjan. Dakama dakja, kakketko aganboto ma·giparang. Ha, segipa ra·bojokna, mai dakbojokna ine guale dongen. Dakama dakja. Nikode, 40 gapangjokode, inruri dongnamgnok. Aro kam dongjabo, ses. Omongja, boja ong·amingde. Ma·gipa pagipanaba. Kakketko aganboto. Kam gri, bilsi 40-ona ma·gipa pagipaming donga ong·ode boja ong·amongja. Omongja. Ong·a. Da·alo an·chingni ia Garo Hills bano chadengenga niata na·song. Bilsi 50 batjok, an·tangtang chadengna man·kuja. DC-an gipin jatha, SP-an gipin jatha, krong, bolgro, an·chingni nangni gni bilbang niate nibo. Baisik sak IAS donga. An·chingno sani bi·sarang IAS. Da·alo IAS nominate ka·a man·gipakode chanja. Niateniba donga beben. MCSU-ni IAS ong·giparang. IAS-na, IFS-na, IDEA-na, nang·ni gni, nana rokom bakpreta, IRS-na ingiparang. Maiko dakan·chim? Diling diling development-ni gimin agana, niatora da·on konggrangrang. Loan, loan ra·tingtingari, alam alam mikmikari, mikmikari agana, mamungba dongja. Da·alo, PMGSY-ko sani chasongo dakna a·bachenga? Congress-ni chasongo. BPL-ko sawa on·a? Congress-ni chasongo. Old age pension-ko sawa on·a? Congress on·a. PMAY-ko sawa on·a, IAY-ko? Congress on·a. MGNREGS-ko sawa on·a? Congress on·a. Rangna mingsa mama aganateni, bisongni on·gipako. Da·o Education Department-niko, education-ni budget-ko 100-oni baritaba komiatjok. 50%-rangni gita education-ni budget-ko komiatjok. Ia NDA government, BJP government. MGNREGS-ni budget-ko 100-oni 35 komiatjok. Ia BJP-ni government. Da·alo lecture maritokenga, BJP government ong·gen ine bila. An·tangtangnino loan ra·datari, manderangko gronangdatatari dona. Mija mamang na·simangni kusi ong·a dakpremna, 5000, 5000 Focus Plus-ola dakgipako da·o mukku tengteng dakani an·ching sotna nangenga. Kangal manicha darangkoba nijajok. Merongni dam 800-oni 1800. Current-ni dam, 100 ong·gipa bill, 600, 700 gapna nangenga. Gapna nangama nangja ma·giparang? Election-ni ja·mano sani dormaha bariai? Jak songatenira, teacher saksani dormaha mai barijokma? Officer saksani, LDA saksani? Indiba bostuni damrangde barijokpa. Mana common sense dongja. Chakmi stap bari dongbokparang dongmahane. Ong·ama ong·ja? Iko nikariba nikto daknampila. Salingni aganango ong·ama ong·jama check ka·e nibo. Nang·na da·alo mikmika dakpilgipa, knalo nang·niko otari ra·pilgen. Nibo, bibi ra·jangode sandibo. Anga mija dakgrikjokming, merongni dam, dalni dam, chinini dam, toni dam, current-ni damko bariata ong·ode, maini gimin manderangni dormahako bariatna man·ja? Gipin state-rangode merongni dam barigenchimoba bisongni dormahako bariatjok, Seven Pay Commission-gipako on·jok. An·chingni state-o on·engani, Fifth Pay Commission-gipa an·chingde sutakari dongaia. Badiagipa mamango develop ka·angen? Da·alo JJM center-ni ua an·chingni skango PMP ingipa, PMGSY, gimikkon an·chingni ua center-ni funding-rangchi taria, aro minggipinara dongjok da·alo. An·chingni kangalrang, an·ching dakgipa kangalrangna hospital-o samrangko, hospital-o bijirangko, hospital-o nana rokom on·anirangko sanna on·gipa tangkakon watatpila. Niatenibo. Crore 704 watatpila. Maina jakkalja? Maina iarangnade UC on·na nanga? Crore 1444-oni crore 700-kode maikon daka nikjajok. Indiba crore 704-kode watatpila. Niatenibo. Crore 4450-ko center government-ni an·chingna kam ka·na on·gipako kam ka·gija watatpila. Indiba maidakana loan ra·mikmikenga. ADB-niko, New World Bank-niko, hai ua JICA-niko. Maiko dakenga? Mai namgniko dakjok? Da·alode ulta. An·chingni game ge·e man·gipa bosturangni damko nama damo palate on·na man·a gita uamang bajarko tarija. An·chingni game ge·e cha·gipa ma. Da·alo niatenibo, gueni dam. Maini gimin dakpile on·chepe da·alo ra·enga? An·chingni manderangna chanchijokma? An·chingni manderangna chanchia ong·ode, da·alo guesan ong·aija, tebrong ong·jamaina, anaros ong·jamaina, je bitekoba an·chingni garo sumanenga, ia biteni damrangko tangdoatna ia government kam ka·engama? Angna mingsa nama kamko aganboto, batiha ulta an·chingniko cha·min nokengamde. Skango ia government ong·na skangan an·ching gue dam name palna man·a. Maidake palna man·ana, Bangladesh gita gueko ra·dona on·ja, dongja skangode, ia government batjok rajok. Ian ong·aija, ia government-ni somoio da·alo crore 226 mancha drugs-niko seize ka·na man·jok. Mai dake skangode ia drugs-gipakode an·chingni jagok jabrang gita knaming. Bade salsisian rimchipchipenga. Ia an·chingni Williamnagaron drugs addict ong·ba bang·jokmode. Iko rim·ariba maini gimin watare donenga? Sa drugs on·a, banoniko man·a, sa on·enga, iko sandina neng·a mingnani. Gisik nangode dikdiksan nangjaba rim·na. Ma sabai dal·gipa involve dongaba ino. Niatenibo, an·chingni bi·sarang da·alo siangengjok, an·chingni bi·sarangko silai jotike gue galjanahan. An·chingni bi·sarangko nangni atechi matgitak dakemna de·ne galjanahan. Sijok, drugs on·enga, gisikan ma·brangjok. Mani pani bostuko cha·ue mingna drugs ra·enga. Angni songoba an·tangni noksulonikon matchu pala cha·ue. Niatenibo, ian dakgipa obostarang ong·engjok. Angni area-on, angni noksamon ma·giparangni TB-ko cha·ue pala, ian dakgipa namgijagipa gunrang sokbaengjok. Ian sotaming apsanaba. Apsanjama? Maiko rasong daktamengade ainan man·ja. Da·alo ia an·chingni Garo ong·enga. Indiba an·chingni da·alo kena nanggipara maia? An·chingni jajrengna nanggipara maia? Knalo A·chik jatba dongjanaba donga. Knalo an·ching Kristianba dongjanaba donga inani kenani donga. Da·simangba na·simangna mesokatjokanga. Sa aganaming iko BJP napgiparangde Timothy agana, Timothy saleng aganja. Uni ja·mano sa chakenga. Ki·tapni noksao puna ong·ode, mongnalna puna apsan ong·gena. Iko sa agana, Chief Minister agantaia. Contradictory, an·tangtangan. Niatenibo. Ia jajaenga bisong an·tangtangan. Maina mijao an·chingni Garo Hills-ni san ong·aija India gimikni Kristianrang Manipur obosta ong·gipani gimin Isolo bi·chakjok. Manipur obosta ong·ani gimin an·chingni manderang da·alo gile keme je donga dongjakoba on·atjok. Sana on·atana? Branggipa bi·sarangna jean pagipa sijok, ma·gipa sijok, so·otako man·aha. Jeni nokdangan segipako so·otjok, randi dongenga. Je mandean nangni gini skoko so·otako man·e mingna da·alo bang bang dakemna saksan miku tengteng dongenga. Ian dakgipa manderangna on·atjok. Knalo an·chingara dakgipako nangnikama? Bisongni namgijagipa miksonganina an·chingara jak donpagenma? Iko saleng tolenganani. Nibo, na·simang nika, aia ma·sia uia. Iko maina an·chingara cha·bokgen, maina angara togigen? Da·alo jatska jatgipa baksa, ia Congress-de bobil dongja, gimikmingan melia, tomtomaniko, kusiniko, aro jakgitelaniko an·chingna nanga. Kangal ong·bo, mani cha·bo, indiba jakgitele, je man·ako man·enga, je cha·ako cha·enga, je maniako manienga, iako an·ching tomtome manina gita kusi ong·a. Indiba knalo, an·tangni jatko, an·tangni toromko, anga gimatna nanga ong·ode, na·song gimatna nangode maiko dakgen, an·chingara? An·chingara Manipuro gita dake branganiko nangnikengama? An·tangtangni bi·sako Manipuro bi·sarangni branga gita dake orphan ong·atako nangnikengama? Chanchibo tang ritchasa. Ia vote an·chingni future-ko decide ka·gen. Anga mijal mangmangba aganbaengachim. A·dok rio, Garo Hills gimikchina rirue aganengachim. Manipurni army-rangko rikgalatna gita Manipurni ma·giparang nagane rijome mingna chingna chingoni army katbo, katbo, katbo nimna rikgala army-ko. Na·song gimikan nike niatni plai. Uni ja·mano Irom Sharmila me·chik saksa bilsi, baritaba bilsina, bilsi 15 gaplemna hunger strike ka·a, ia AFSPA-ko ra·galna gita. Manipurni pante chadambe gimik bisong hala gula ka·e mingna ia army-ko rikgalna gita an·tangtang songoniko bisong joton ka·a. Changsao bisong rikgalna man·jok, kusi ong·jok, songni nokni manderang. An·chingjok, matchu wak doke bisong cha·jok. Kusi ong·jok, army-ko jensalo rikgalakjok. Indiba dikdiksani ja·mano, jensalo ia BJP aro NPP rikjok. government-ko. Aro jensalo manderangni kosako togie chaboke mina ia BJP, NPP ka·donganiko man·jok, ianon mai ong·jokna? Chipakkore dal·a balpakba gita bisongni ka·sagimin nokrangko, biljakchi rikgipa building-rangko, ka·sagimin nokdangrangko, aro namname silsile rikgipa gilja nokrangko kning ripik dakajok jagittamni gisepon niating. Chanchisoja, jumangba niksoja bisong, indake ong·gen ine mina. An·ching gita daken, da·o gita daken, meeting ong·jamaina. Da·o gita daken, picnic ong·jamaina, noko ong·jamaina, giljao ong·jamaina. Gimikan kusi ong·e namrenge dongtoka. Election-ni gimin dal·e ra·ja. Manderangni aganani gimin, tol·ani gimin, chabokani gimin, namnika tangtangna punjok. Ino toromni manderangba jaksiote on·jajok. Ino uigipa skia man·giparangba jaksiote on·jajok. Mesokja, sana dakna nanga, sana dakna nangja. Pal tangtang dakani ja·manode jensalo NPP aro BJP government-ko rikjok. Da·si agana gita, jagittam jabrini gisepon, chipakkore sata gita ia gimikko sripatjok, sijok. Manita barita sak 100-jok, record dongja. Recorded 170-rangko agana. Indiba unrecorded bakta. Ino displace ong·gipa nokdangrang record-niko agana nok 70,000. Indiba lakh bakta. Unrecorded-rang, niatni. Baritan dukni. Angni bi·sa ka·sagipa, knalon dakgipa obosta ong·na nangode, nang·ni ka·sagipa jikgipa, nang·ni ka·sagimin pagipako na·a gimatna nangode, mai obosta ong·gen knalo? Jajrenggija dongtokenga. Na·simang knajokkonba mo? Bisongni miksonganiko Manipur gita dakatna, bisong miksongani tarisoengana. Agana maganja. Anga da·alo miknengna mikpuna ong·ja. Darangkoba mitchina ong·ja. Indiba, an·tangtangni mikkangchi janggi tanganina, an·tangtangni identity-na, an·tangtangni jakgitelna, knalo da·alo warachaksona gita nangenga. Silaichi ong·ja, gulichi ong·ja, attichi gitchichi ong·ja, indiba nang·ni jaksi sikdepachi. Kamni gimin na·simang ma·sia uia. Mamingkoba agana nangja. Agana sikani namen bang·a cha·sua, gisikrang duk ong·a. Jensalo, Assamo gita dakgipa an·chingni nangjapgipa biapon, chisolko dona man·jawahana. Jisuko dona man·jawahana. An·tangni ka·sagimin bi·sarangna Isolo bichakna man·jawahana. An·tangni ka·sagimin pagipana, an·tangni ka·sagimin jikgipana, basakoba sao dingo, haiwa padarangko, reverend-rangko, pamongrangko okabate bichakna man·jawahana, jail-o dongen ine mina aganenga. Niatnibo. An·chingara indakgipa chasongko nikna sikengama? Angni ka·sara A·chik a·songni ma·gipa pagiparang. An·chingni gimik jatnan meli dongenga. Hindu ong·jamena, Bangal ong·jamena, Muslim ong·jamena, Rabha, Hajong, Kochu. An·chingde golmal gondogolko nangnikja. Indiba da·alo, haiwa Mahatma Gandhiko dogipa dol, RSS, BJP, Sangh Parivar, indakgipani dol, Nathuram Godseni dol, da·alo ian dakgipa, namgijagipa chanchidilaniko dilenga, niatnibo. Bang·preta bisongni Hindutva rastro ingipa. Mikkangchi bisong two-third majority man·ahode, gimikkon dingtangatgen ine mina agane. Bisongni miksonganiran chu·sokjok, Manipuron chu·sokjok. Archbishop Reverend-ni aganani gitaba bisongni 249 plus school-rangko uamang bon·atna man·aha. Gilja nok ge·sako bon·atna man·on man·aba. Iade ramram kota ong·ja, ge 400 Christian world view-ni gitade, ge 480-niko pe·e galjok niatnibo. Mission successful chu·sokjama bisong, aganboto ma·giparang, chu·sokama chu·sokja? Ha? An·chingni Garo Hills-o gilja nok namnamgipa baisike bang·a, aganboto. Turao baisike donga. Williamnagaro baisike donga. 480-rang pijokode an·chingde bon·aignok. Omongja. Omongja. So, ianasa da·alo an·ching jajrengna nangenga. Aro iko sawa jako didoenga da·alo. An·chingni Pa Conrad gipakengjok. Mijarangode mask kimil ganaman. Da·ode mask kimilkoba gana nangsrangjajok, kena dongjajok. Okka man·jok, minnok man·jok. Maisokon baganako. Kensrangjajok on·tisaba. Mijarangode alamala dakmakaming mask kimil gana dakpuriri. Nikjok mask kimil gangipani katta aganako na·song knajokgenba. BJP, iano napgiparangni Kristian aro A·chikrang ong·jawa ingipa sa agana, Timothy agana. Ong·ja. Ino mitingni mask kimil ganmiting. Na·songkon maganako. Da·ode gansrangjajok okari, okchi bepet dakari okkajokona. Na·songkon maganako. Okkaminide mask kimil gannaba aratjok. Na·songkon maganako. Mai daken gipa gita dake. Da·ode pagipani bimangni palo Narendra Modini bimang ong·jok da·ode. Pagipani jumang ong·jajok, Narendra Modini jumang ong·jajok da·ode. Niatni. Ki·tapna punode Narendra Modina punama apsan gani budak ba. Ker ka·jajok an·chingna. Ia dukni katta ong·jama? An·ching A·chikrangko bachina dilpuri galangi. Haida, ma, bisong maikoba manchan man·jokma. Da·alo angni jajrengade knalo haida. A·chik gimik, Kristian gimik, bisongni against-o punatoba, ia EVM machine-ko bisong kal·akjokode, ine jajrengenga. Ina anga Disolo bi·a. Niatni. Maini gimin dakpile bisongara ka·dongenga. Kristian gimikko kal·akani ja·man. Ia kal·aka gakjam. Niatni. Bilongen dukni katta. Agana sikanirang bilongen gisikrang cha·sua. Ina sikarang bilongen duk ong·a. Aganora ku·malja daka. Inatora gisiksa daktoka. Indiba basakoba satkapa gita, gotata gita aganjaode manderang gisik nangja. Bilongen duk ong·a bilongen. Bilongen complicated ong·a. Manderang chanchia, ia election-ode tol·na man·aia ine. An·ching Kristianrang gimikan a·gilsako skanggipa pap maramaia. Tol·a. Sa tol·chengana? Ia chipu hobako tol·chenga. Iako cha·boni, na seng·gen ine buchenga. Maisokon maganako. Ha? Cha·ana pap nanga ong·jaming skanggipa papde bini cha·ani gimin pap ong·ja. Indiba ia chipuni tol·gipa pap, skanggipa pap tol·a. Indimangba, an·chingni dal·dalgipa leader-rangni election-ode, tol·ade pap nangjani chanchia. Ma·siakonba, adinan, da·o gitik election-o rimrim bangri galgale bonakoba namnitpila. Moba. Ba ong·jade salgisini bilon dakbajokode tik ong·pangni chanchia. Anyway, da·alo niatnibo, jegitaba man·ichabo, jegitaba gaora dakbo, an·ching siaigen, siani salnako srapaigen. An·chingni life-de brittle ine agana, je somoiba be·gakaigen. Na tangmiting, rangsilmiting somoio, na mandena, ua obosta ong·ako na jaksiote mesokja ong·ode, anga na mesokja ong·ode, sa mesokgen? Da·alo, Timothyni agana gita, anga aro angni kam matchotaha. Maina angni nokgipao bebe ra·ani bilaka. Da·ode na·simangni jako sajok. Anga angni duty-ko ka·chota. Anga na·simangna mesokrimna. Angni bebe ra·a bilaka. So, na·simang maiko ra·gen, na·simangni skasa. Anga kusi ong·jok na·simangna agana man·ani gimin. Maina angna duty-ko on·aha nokgipa. Aganchina gita. Angni nikako, angni ma·siako, angni uiako. Angni da·alo ma·siako, uiako na·simangna aganja ong·ode, hai wakwang donga, da·a iangbo. Ino mangba na·simang iangari buaha, buaha, buaha ine iangari. Gakode na·simangni dosa donggen. Anga ka·ding smitnaba dongaba, ka·ding steknaba donga, ikode ja·mano ma·siagenok. Moba, jara bia agana mingban, momo. Skangoni agan jana nini mingna. Mo, hoi, indini duk ong·rikana agrede. Omongja. Indiba duk ong·gen. Maina ia obosta a·koko gakaigipa ong·jawa. Gimiknan sokbagen. An·ching gimiknan sokbagen. Unasa man·a dipet bil gnang manderangko didian baksa, ku·mongan baksa, da·alo krengan baksa, chinga chrike a·boke da·alo aganenga. Chingni agananio, na·simangni ska aro namnika. Indiba Congress-de gimik jatni, gimik toromni tom·tomaniko, jakgitelaniko, aro jakgitelan on·a. So, uni giminsa, ia Congress party nama aro Congress-ni ideology nama ingipako ma·simina da·alo anga aro chinga gimik ia Congress-o apsan ku·mongimina da·alo re·dilaniko dakenga. Mamingnaba mikpoke ong·ja, indiba jat aro toromko da·alo ia Congress Party warachakna inemna dakenga. Maina niate nibo Rahul Gandhi aro uni dol gimikan Nyay Yatra ine agana, justice-ko on·na. Sakanti manderangna, kangal manicha, gimik jatna justice-ko on·na inemna Nyay Yatrako ka·enga niate nibo. Tol·na cha·boknani ong·jane. So unasa, da·alo chingaba man·a dipet, an·chingni Garo Hills-ni noksik nokbak, kona noksik gimikchinemna da·alo ku·monganiko dakenga. Da·alo chingni ku·monganio, na·simang ong·e nika ong·ode, aro ong·ako ma·sia ong·ode, gipinrangnaba u·iatpabo. Jerangan phone-ba dongja, ma·siani u·ianiba ong·kujaenga, uamangna na·simang u·iatna jotonribo. Tol·ama kaketma, na·song iko nikani ja·mano, ma·siani ja·mano, aro u·iani ja·mano, kanta 2 ja·sku dipani Isolo bi·boto, na·songni gisikko maidake dila. Anga challenge ka·enga, I'm giving you a challenge. If you are a Christian, na·song Christian ong·ode, kanta 2-ba nangjawa, adha kanta mangmang ja·sku dipani Isolo bi. Anga challenge ka·enga na·songko. Na·songni gisikko, na·songni conscience-ko, mai dakako allow ka·gen. Iako nichengbo skangba content-ko. Uni ja·mano bi·bo. Anga bebera na·songna maming saloba ong·gijako dakna gita on·jawa. Anga an, jensalo BJP an·tang baksa chapna agana, anga sal 6 sal 7 tusina man·ja. Anga chanchiachim, BJP-ni ning·achi napen. Anga Christian-na warachakgen, jatna warachakgen, bisongni niam tarigiparangko jekring kranggen ine chanchiachim. Anga uno niatjok, Josepni an·tangni pagipana, an·tangni jatna, Ijip a·songo napemingna, bisongna cha·ani on·atako gisik ra·emna angaba dakgen ine chanchiachim. Indiba, angni gisikan so·so jengjong napnan man·chapja. Anga angni leader-rangko sing·atjok. Angaba napna chanchiachim maiko dako namgen. An·chingde ning·achi napemna bisongni niam tariarangko ning·ao dongode an·chingba jekring krangna man·gen. Ning·ao dongemna an·chingba bisongni against-o agana man·gen. Chinga Christian-ni dakako namnikja. Chinga A·chikrangni dakako namnikja ine jekring krangna man·gen ine angaba chanchiachim. Indiba, tusinan man·ja. Gisikan napchapja. Ja·mano angaba Nokgipao bi·emingna, napchongmotjawa na·songni team-o inemna jekring krangata. Uni ja·mano angaba henggok ra·e tusina man·a. Ma·siakon bagana homo. Indiba una na·songna challenge ka·enga, bi·e nibo na·song, kantasa ba adha kanta mangmang, ja·sku dipani. Gisik nange bi·bo. Rogol sogol bi·aina bi. Uni ja·mano na·simangni gisik, mai dakgipa gisikko napa, iana phone. Anyway, dingtangmancha, ia Sampalgri aro Sampalgri songo donggipa, angni ma·gipa pagiparangko mitela, Christian ka·rimskarangko aro Christian sipairangko mitela, na·simang sakantinan namgipa, uigipa, ma·siani uini bilko, na·simang sakantinan Isol patichina, pilakkon mitela.